lo bonjorn en toti e benvenguda dins lis Ermàs. Vuei siam a la Crau de Castèu-Renard per veire defilar una carreta ramada. E per ne'n parlar, ai a mon costat, va venir, ai a mon costat Estève dau Mas de Grichau. Bonjorn Estève. Bonjorn. Alòrs mi fai gaug de vòstre rescòntre d'autant que charratz ben la lenga. La lenga, la charre, l'ai apresa quand ère pichon, au brèç, la lenga dau brèç que charre, es pas is escòlas que l'ai apresa. Alòrs Estève, d'en promier, de qué podètz nos dire sus l'associacion organizarèla de la carreta ramada? L'associacion s'apèla Lis Enclumes. Lis Enclumes, es pas que en sovenir de Sant Elòi. Lis Enclumes, parce qu'i a una equipa a la Crau, qu'èra de joines, coma fòrça joines, amava ben beure de pastís, e de còps, a 7 oras de matin, avián pas fenit la serada lo dissabte, qu'èra encara au pastís. Alòrs lo patron de l'epòca, que se disiá Matiu, d'onte ven lo cafè Matiu, e un jorn i diguèt: siatz d'enclumes, en volguent dire siatz de bròcs, siatz de maufaràs, vaquí. E se i ditz pas, es pas una carreta ramada, es un carri, es lo carri des enclumes que se i ditz. Aqueste matin dau mes de setembre, toti li participants s'èron recampats au prat a la dejunada. Alòrs aicí, la carreta ramada es pas religiosa, es una carreta laïca, republicana, mai de gents que van a la messa que venen quand même, parce qu'avèm pas de preferéncia, toti venen aicí a la carreta. I a de gents de Sant Elòi, de gents de la Madalena, que defilan amb lis autres e venen defilar amb nosautres per nos faire plaisir. E les Enclumes fan pas partida de la federacion Alpes-Provença, enfin, de Provença. Alòrs, la carreta cor pas aicí. I a 50 chivaus, parce que podèm pas ne'n metre mai. Podriam aguer, coma Sant Elòi e la Madalena, podriam aguer 70 o 80, mai après la tèsta manjariá la coa. E fai que podèm pas ne'n metre mai. E par contre, avèm fòrça grops que venen defilar, graciosament. Tre que li carretiers aguèron acampat de fòrça, portèron grand suenh per preparar li chivaus fin que s'alestir per lo passa-carrièra, s'atencionant per ren oblidar. E toti fasián son pron. A cha pauc, òmes e bèstias emplissián l'endrech. E tanben, li chivaus son coma lis autres defilats, li pès son vernits, i a de cobertons, e i a 10 o 15 premiers que son en escà a la mòda sarrasina, c'est-à-dire amb li plumets, amb li glaç, amb tot aquò, e toti aquí li pichòts cascavèus. Bata envernissada, cubèrta brodada, cabèstra plumet, bridèu amirau, e coma lo disiá Frederic Mistral, lo grand colàs de Provença, que sa capucha banaruda esconjura la mala vista. Aqueste jorn, lis arnascaments di chivaus fasián miranda. Fin finala, maugrat li guèrras, la malautiá e l'arribada dau tractor, lis òmes son restats afogats de chivaus de tira e, bòn dire li carretas, que siegue o non religiosa, se ne'n tròba fòrça dins lo relarg. Alòrs, dins la carreta, i a aqueu que mena la carreta e tot ce qu'i a. Es una carreta de bus, que i a un molon per la verdura, i a marcat de costat carri des Enclumes, e normau, e i a gent e ren d'autre. E nau, ben entendu, per simbolizar les enclumes, i a una gròssa encluma, que fau metre au darnier moment, parce que de còps, dins lo hangar monte se tròba la carreta, passa pas, la fau la metre en partent. Sinon, desmolriam lo hangar. E li colors de la carreta, es jaune, roge e bleu. L'ora de s'endraiar sonava e fuguèt lèu dificile de trobar un ròde sensa monde per veire venir lo passa-carrièra. Aqueste jorn d'eilà, lo cortègi deviá reglar son caminar sus lo di tambors napoleonencs venguts d'Aurenja que fasián lo cap davant. La damisèla dau castèu, de Castèu-Renard, aquò vai solet, e sa damisèla d'onor èran assetadas ben a son aise dins una calècha. Fòrça grops folclorics, pièi, èran en tèsta dau carri dis enclumes, qu'èra lòng e ne'n plus veire la fin, e li picaments de man dau monde s'esperlongavan. Ouais, i a fòrça grops, enfin, avètz vist, lo virus, lo filme, i a un molon de gents que desfilan, i a pron d'Arlesianas que se vestisson aqueu jorn, just aqueu jorn per nos faire plaisir, e c'est quand même, se siam congostats de veire aquò. I a pas mai de joines. Alòrs, les joines, quand i a de reünions importantas, i son jamai. I son jamai parce que les interessa pas, aquò. Mai après, quand fau desfilar, i son. Aqueu jorn, sabèm que i son. E nos fai plaisir. Alors, lo costume di carretiers, qu'es li pantalons bleus, la camisa jauna, jauna en sovenir dau pastis, parce que fau dire que se ne'n beu pas mau quand même aqueu jorn. Li carretiers son totjorn a gaucha dau chivau, parce que menan amb la man drecha, e quò se fai en jusqu'a Lion. En dessós de Lion, après li gents, e lo contrari, passan de l'autra man. E toti li chivaus son anescats, mai an toti lo drapèu dis enclumes, c'est-à-dire que se representa lo canier amb un enclume, e i a lo nom de baile marcat en aur, di baile e di bailessa, parce qu'oblidem pas les femmes ici. Es verai que faire lo rèire-pè emé un tau serpatàs demanda d'èstre biaissós a la manòbra. Après una pauseta, l'atalatge repartiá a contrasens. Sus lo camin, li carretiers porgissián son braç i polidis arlatencas. Au temps dau darrier passatge dau carri, lo cant de la copa resclantissiá e li gardians auboravan son ficheron. Pièi, lo monde s'esparpalhavan avant de se tornar recampar per turtar lo gòt de l'amistat, un còp de mai, en cò de Mossur Yves Geneveux. Aquí, la beutat dau jardin non se pòu apariar que 'mé la di damas costumadas. E dintre eli, la damisèla dau castèu e sa damisèla d'onor. Ben lo bonjorn, siam aquí a la Crau de Castèu Renard per la carreta ramada de la Santa Maire. Vos presente ma damisèla d'onor, Emeline Pantano. Siatz Adelaide Darras, la primièra damisèla dau castèu. Siam pron fièrs d'èstre aquí per la carreta ramada de la Crau. Es una jornada importanta per la mantenença de tradicions. Bòna dire la preséncia di musicians pescaluns, tot nedava dins una ondada calorenta e la fèsta ronflava. Alòrs anem faire coma li contaires, e cric e crac, l'emission es acabada. Se capitam mai la setmana venenta per una novèla emission, Lis Ermas. Estève, gramací, gramací per tots sis entresenhas. E a benlèu, perqué pas. E subretot a l'an que ven, per de que l'an que ven i a un bèl anniversari. Un anniversari de 30 ans. Ah, lis autres son centenaris de carreta, mas nosautres siam una carreta joina. E d'abòrd, i a ren que de joines, se vei que. Gramací Estève, e au reveire.